Иахьшәоу антик алагамҭазы Аԥсны аурымцәа ықәнагалеит. Ари аамҭазы аԥсуа хылҵшьҭрақәа рыхьӡқәа Аԥсила, Абазга, Асанига ҳәа ажәытәтәи аҩыратә хыҵхырҭақәа рҿы иаҳԥылоит. Аурымқәа Амшын Еиқәа аҿықәаҿы еиҿыркааит еиуеиԥшым ахырӷәӷәарҭақәа. Абарҭ ахырӷәӷәарҭақәа иааидкыланы аҵарауаа Понтәи лимес ҳәа ахьӡ рҵеит. Аурымцәа Аҟәа абырзенцәа иарҭахьаз ахьӡ Диоскуриа даахыхны Себастополис ахьӡ рҵеит. Уи Римтәи аимператор Октавиан Август ихьӡ иадҳәалан. Аԥшьбатәи ашәышықәса алагамҭазы Мысра игылан аурымцәа рырхәҭа иалахәыз абазгаа рыҽцәа. Иахьшәоу антик аамҭа иаҵанакуа Аԥсны ақалақьқәа Себастополиси Питиунти рҿы ақәыларақәа ирыхианы зны аԥсҭазаара уадаҩхон, даҽазны еизҳа изеиӷьон. Ахәаахәҭра рус азы ара ахархәара рыман аурымцәа рԥараҿырпқәа, уи атәы дырҵабыргуеит археологиатә ԥшаахқәагьы. Имариамызт жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа иахьшәоу антик аамҭазы, аибашьрақәа рхыԥхьаӡара рацәан. Аԥсни аԥсуа хылҵшьҭрақәеи ари аҭагылазаашьа рнымԥшыр ауамызт. Ҳрызхьаԥшып нас урҭ ахҭысқәа. Ҳашықәсԥхьаӡара ҟалаанӡа 17 шықәсазы Рим ҳәынҭқарс Октавиан Август дахагылеит. Раԥхьаӡа акәны аимператор ҳәа ахьӡ ихырҵеит, иагьышьҭихит Себастос ҳәа ахьӡшьара. Нцәахәык еиԥш уи ихьӡала аныҳәарҭақәа дыргыло, ихьӡ ақалақьқәа ирхырҵо иалагеит. Аҟәагьы аурымцәа Себастополис ахьӡ рҵеит. Аурымцәа абырзенцәа ирыҽҳарԥшуазар, ахәаахәҭра ус аасҭа аибашьра ус иазҟазан, еибашьцәан. Кавкази Амшын Еиқәа ҿықәи Римтәи аимпериа азы ҵак ду рыман. Аурымцәа ара ианыӡхыҵ, рхырӷәӷәарҭақәа рыргылара ус нап адыркит. Аҭҵаарадырраҿы иалыркаауеит Понттәи лимес захьӡу абааибаркырақәа. Понт иаанагоз Амшын Еиқәа акәын, лимес, аҳәаа. Амшын ҿықә аҿы иаԥырҵаз ахырӷәӷәарҭақәа иааидкыланы аҵарауаҩ Лигвинаӡе иахьӡиҵеит Понтәи лимес ҳәа. Аурымқәа римпериа аҳәааҿ акәын арҭ ахырӷәӷәарҭақәа ахьыҟарҵоз. Избан акәзар, ишнеиуаз, ахыхьчара анӡа, ахыхьчарахь имнеир ԥсыхәа амоуит. Аурымцәа идыргылоз ахырӷәӷәарҭақәа Кастеллум ҳәа иашьҭан. Аԥсны иахьаҵанакуа, ас еиԥш иҟаз ахырӷәӷәарҭақәа ргылан Зиганис, Себастополис, Питиунт. Себастополис ахырӷәӷәарҭа еиҿкаашьа иазкны Каппадокиатәи апроконсул Флавий Ариан анҵамҭа нижьит. Уи азҿлымҳара ду цәырнагоит. Аҩбатәи ашәышықәсазы аурымқәа римператор Адриан ибзоурала, насгьы инапынҵала абрахь дааит Флавий Ариан ҳәа иҟаз, зыхьӡыз, Каппадокиа анапхгара зызуаз. Уи мшынла акәын дшаауаз. Аха днаҭгыла-ааҭгыло аҟәарахьы диасуа, абарҭ лимес, Понтәи алимес иаҵанакуаз ахырӷәӷәарҭақәа дрыхәаԥшуан. Уи адҵа иман абарҭ ахырӷәӷәарҭақәа зеиԥшроу, џьара еиҭаргылар аҭахызар, мамзаргьы ирӷәӷәатәума, ибзианы иҟоума ҳәа дахәаԥшыр акәын. Уи иҩуеит: «Шьыбжьон снеит Себастополис», иҳәеит. Себастополис уаанӡа Диоскуриада ҳәа изышьҭаз ҳәа. Уи иаанаго уи ауп, Диоскуриада ҳәа ахьӡ ара иахыҵижьҭеи уамак ҵуамызт, иргәалашәон. Шьыбжьон инаркны ахырӷәӷәарҭа гәасҭеит, уа иҟаз аруаа рҭагылазаашьа, уи аума аҽыбӷаҟазарагь сдырбеит ҳәа иҳәоит. Ауалфахәы рысҭеит. Ажәакала, уи Адриан изишьҭит аҭагылазаашьа, Себастополис ахырӷәӷәарҭа аҭагылазаашьа. Ахырӷәӷәарҭа еиҿкаашьа инаҷыданы, Флавий иусумҭа «Перипл Понта Евксинского» захьӡу аҿы рыӡбахә ҳәоуп аԥсуа хылҵшьҭрақәа: Аԥсилаа, Абазгаа, Санигаа. Ҳҭоурых азы ҵак ду амоуп ҭагылазаашьак. Флавий Ариан иусумҭаҿы ишазгәеиҭо ала, аԥсуа хылҵшьҭрақәа аҳцәа рхагылан. Урҭ рымчра Римтәи аимператор ишьақәирӷәӷәон. Ицәырҵуеит азҵаара: избан? Аурымцәа Аԥсны ианыӡхыҵ, ишырҭахыҵәҟьаз русқәа рзымҩаԥгомызт. Аԥсуа хылҵшьҭрақәа аҿагылара аадырԥшуан. Уи азы аурымцәа рзеиӷьын урҭ рыҩныҵҟатәи русқәа рхы рыламгалакәа, раҳцәа рымчра шьақәдырӷәӷәалар. уи алагьы аимпериа иахьԥшны рыҟаҵара. Флавиа Ариан даараӡа аҵара змаз уаҩын, философиа ахысхьаз. Уи инапы ианҵан араҟа инхоз ажәларқәа рыԥсҭазаашьа аилкаара, инхоз ажәларқәа рхымҩаԥгашьа, аурымқәа ишырзыҟоу. Уи иҩуеит, алазқәа снархысын, иҳәеит, аԥсилаа снарылалеит, иҳәеит. Аԥсилаа рышьҭахь абазқәа нхоит, иҳәеит. Абазқәа рышьҭахь санигаа нхоит, иҳәеит. Иазгәаҭатәуп, аԥсилаа рыӡбахә аниҳәаз ус иҳәеит Адриан император изыҳәан, аԥсилаа ирхагылоу аҳ Иулиан аҳра ииҭеит уаб, абазгаа раҳ Ресмаг, уара ухьӡала аҳра имоуп, иҳәеит. Санигаа ирхагылоу аҳ Спадак, уигьы уара ухьӡала аҳра ныҟәигоит, иҳәеит. Иазгәаҭатәуп, хымԥада, абри аҩырақәа, абри аҩымҭа даараӡа аҵакы шду, избан акәзар, уаанӡа ирҳәон абраҟа инхоз ажәларқәа рхабар, аха уи уҳәан-сҳәанла акәын ишырҳәоз. Араҟа Флавиа Ариан иара дыҟан, иара ибеит иҟаз, инхоз ажәларқәа зегьы драцәажәон, насгьы рыхныҟәгашьа, аурымқәа дареи реизыҟазаашьа атәы иҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа иман. Аҩбатәи ашәышықәсазы аурымцәа рырхәҭақәа Питионт идыргылеит. Аҩыратә хыҵхырҭақәа рҿы ишарбо ала, ара 25 наԥшырҭа змаз ахырӷәӷәарҭа ду гылан. Рыцҳарас иҟалаз абри Флавиа Ариан Себастопольс даангылеит. Аха уи даараӡа инҭкааны, Севастопольс ашьҭахь инхоз ажәларқәа, насгьы ахырӷәӷәарҭақәа ртәы иҩуеит. Убарҭ рахьынтә иаликаауеит Питиунт. Хымԥада, Питиунт даараӡа акрызҵазкуаз хырӷәӷәарҭан абри Понтәи Лимес иаҵанакуаз. Ахԥатәи ашәышықәсазы Римтәи аимпериа аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа уадаҩхеит. Амчра еимаркуа иалагеит апровинциақәа рхаҭарнакцәеи асенати алегионқәа рԥызацәеи. Аҭоурых аҿы излазгәаҭо ала, ари аамҭазы ачарҳәарақәа рхыԥхьаӡара рацәахеит. 275 шықәса инаркны 284 шықәсанӡа 19-ҩык аимператорцәа ԥсахын. Ари аҭагылазаашьа иахҟьаны аурымцәа рыр амчра ԥсыҽхеит, Римтәи аимпериа ду аҳәаақәа рыхьчара уадаҩхеит. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа рхы иадырхәо иалагеит Рим иаҿагылаз ажәларқәа. Иҵысит аҭоурых аҿы аварварцәа ҳәа изышьҭоу рқәыларақәа. Урҭ изырцәымцеит Аԥсынгьы. Ақалақь Питиунт ариаҟара ибеианы ишыҟаз здыруаз рацәазар акәхан, урҭ абри ақалақь иақәло иалагеит. Иаҳҳәап, ахԥатәи ашәышықәсазы иақәлеит аготқәа ҳәа изышьҭаз, ирацәаз, зхыԥхьаӡа рацәаз ажәларқәа, Европа инхон урҭ. Европантәи иаҳҳәар ҳалшоит, Европантәи абри Питиунт ахьӡ раҳаны Питиунт иақәлартә аҟынӡа аҭагылазаашьа ҟалеит. Аамҭа наскьон, аԥсуа хылҵшьҭрақәа рахьынтә ицәырҵуа иалагеит аурымцәа рырхәҭақәа рҿы хәыԥсала еибашьуазгьы. Ахԥатәи ашәышықәсазы еиҿкаан абазгаа рыла ишьақәгылаз аҽыԥсҭыр. Аҩратә хыҵхырҭақәа рҿы уи ахьӡ ҳԥылоит Алла Прима Абазгорум ҳәа. Аллақәа ҳәа ирышьҭан аурымцәа рыр наҟ-ааҟ изыхьчоз аҽыԥсҭыр. Аибашьрақәа раан абазгаа рҽыԥсҭыр раԥхьа дгылан адырга ҷыда зкыз, урҭ иреиуаз аҽыуаҩ. Аԥшьбатәи ашәышықәса алагамҭазы абазгаа рҽыԥсҭыр Африка игылан. Уи атәы арҵабыргуеит 1185 шықәсазы аҵарауаҩ Џьон Дэвид Томас ажәытә бырзен бызшәа аҟынтәи еиҭеигаз апапирус арӷьаратә иаган. Уи излаҳәо ала, 310 шықәсазы абазгаа рҽыԥсҭыр Мысра игылан, дҵасгьы аҿаԥхьа иқәгылан Римтәи аимпериа аҳәаақәа рыхьчара. Асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа еиуеиԥшым ахыҵхырҭақәа иҿыбааны еилиршеит абазгаа рҽыԥсҭыр иалаз аибашьҩы ишәиҵози иҭеиҭыԥши ихирхәоз абџьари раарԥшра. Мира Константин-иԥҳа Хотелашвили Инал-иԥҳа лҟны абри лара лҭоурых илҩыз, Аԥсны аҭоурых ҳәа, абри архәҭа, абазгаа рырхәҭа, аурымқәа рыр рҽалархәны Египет игылаз, Большой оазис ҳәа изышьҭоу, аԥшьбатәи ашәышықәса алагамҭазы илҩыз аматериал. Цәгьала исгәаԥхеит, даара иҵаулоуп, уи адагьы лара нас аҵәҟьа узхәаԥшыша иҵегь аматериалқәа уи аҭоурых иалацәажәо, егьырҭ ртәгьы саԥхьеит, егьит, аха абри лара лтәы иаҳа инҭкааны, иаҳа абас ирбеианы, улаҟны иааиуа абри ауаҩы ихаҿсахьа ула иныхгыло аҟынӡа убас иазаалгеит. Даара исахьаркыраны зегьы илҩит. Убри снашьҭалан сара убри нас атема, иара нас абри иара аамҭа шыҟоу ала, ари аурымқәа, уа абарҭ амилаҭқәа рахь, абрахь, абри Африка аганахьала иандәықәла, егьи нас дара, егьырҭ амилаҭқәа абри мраҭашәара, мрагыларатәи амилаҭқәа ианрылаҵәа, урҭгьы хәыҷык дара реибашьышьагьы аҽаԥсахит, рҽыбӷаҟазара аҽаԥсахит, рыбџьаргьы аҽаԥсахит, егьит, акалашәа еилаҵәо иҟалеит. Убырҭ уа абас ишԥауасҳәари, ибжьаратәу аформақәа уаҵәҟьа ицәырҵит, аетнографиатә формақәа цәырҵит уа. Иара дара ртактикатә документқәа, абарҭ астратегикақәа угозаргьы, абри ҳҳәап, уа Никифор Фака иоума, Маврики иоума, егьиума, абарҭқәа изыҩуаз, архәҭа шеибыҭатәу егьитәу ҳәа уахәаԥшуазар, уа иунарбоит иҿаҿаӡа егьырҭ амилаҭқәа рырхәҭақәа цхыраарас уаҵәҟьа ирылагылаз, уа ирылагылаз, дара иҳәап, атәыла милаҭ шәҟәы рымаӡамызт дара, гражданство ҳәа зышьҭоу. Аха ироур ауан, нас 25 шықәса анҵалак егьырҭ, убырҭ дара рмилаҭ маҭәала, рмилаҭ бџьарла рҽеибыҭан ирылагылар ауан. Азин ыҟан уи аҩыза. Уи адагьы, нас ареформақәа ҟарҵо ианалага, убарҭ рмилаҭ бџьар џьара-џьара инахеит, џьара-џьара аурымцәа ртәы наларҵан, егьин, еиуеиԥшым аформақәа абас, абри нас амрагылара аганахьала инхақәоу рмилаҭи Кавказ инхақәоу амилаҭцәеи рыбџьар маҭәеи, ркәылӡы маҭәеи, рыбџьари егьи, абас еилаҵәо, абас даара интересу аетнографиатә материал цәырнагеит абри. Аибашьра аганахьалагьы ахаҭабзиара ҳаракны иҟалеит, уатәи аклимат ианаало, уатәи амилаҭ изеибашьуаз, значит, ирықәнаго иаҳҳәап, да, рхы ирдырхәартә. Абрагьы, нас, убри асахьаҿ санҭыхуаз, убра иалазгалеит ҳара ҳтәы, абазгаа, аԥсилаа ртәы. Хәыҷ-мыҷқәак уахь иалагалан иҟасҵеит. Избанзар, иара аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, дара абри ртактикатә, стратегиатә қьаадқәа, уставқәа ишырҳәо еиԥш, уи аҩыза азин ыҟан. Арагьы са стәала убас иалазгалеит. Ну, излазбо ала, еинаалтә уа зегьы, аурыс иҳәашьа, органика ҟалеит. Абас шәоуп сшазныҩыз.